messieurs, merci beaucoup de votre présence. Merci de la présence de Dr Shirvan. Il est conseiller de sécurité du président de la République irakienne. Monsieur Al-Qureshi, merci beaucoup pour votre aide logistique pour organiser cette conférence. De toute façon, tout le monde connaît déjà l'Irak, la situation de l'Irak, la multiplicité des cultures, des civilisations, des ethnies, l'occupation, après l'occupation, les élections, après les élections, Daesh, après Daesh, tout ça. De toute façon, vous êtes expert de la situation. Je ne voulais pas m'engager dans cet esprit-là. Simplement, je voulais vous donner une petite compte rendu dès l'arrivée de Dr Shirvan. On était à l'Assemblée nationale, on a eu un contact, une réunion avec le président du groupe Amitié France-Irak. Ce matin, on était au ministère des Affaires étrangères. Aussi, il y a 1h30, on était au Sénat. On a rencontré le président du groupe Amitié France-Irak et aussi quelques membres de sénateurs. Simplement, je voulais vous remercier en tant qu'expert. Vous êtes dans cette rencontre. Et docteur Shirvan va expliquer sa situation, sa présence, son expérience. Et puis, si vous avez des questions, dans la limite de sécurité qui doit rentrer dans son pays, vous pouvez poser vos questions. Je laisse la parole à Dr Shirvan. السلام عليكم جميعا. وعليكم السلام. بدءا شكري واحترامي وتقديري لوقتكم وحضوركم كسادة باحثين وأكاديميين ومؤثرين في صناعة القرار السياسي ومعنيين في شؤون مختلفة في كافة الاختصاصات في كافة العناوين. شكرا لحضوركم وشكرا لاهتمامكم. Salam alaikum. Entre parenthèses, t'es surpris que je dois faire la traduction. Donc, merci pour votre présence à cette réunion en tant que spécialiste. Et je suis heureux d'être parmi vous ici pour partager avec vous un bon moment. شكرا للمضيفين الدكتور راسمين ورئيس الأكاديمية وأيضا صديقي الدكتور محمد القريشي المعني والباحث والأكاديمي اللي هو مدير مركز سومر أيضا على هذه الفرصة وتحضيرها والإعداد لها. Aussi, je remercie les organisateurs, à leur tête le professeur Astin de l'Académie géopolitique de Paris et mon ami le professeur Qureshi, président du centre Soma, de s'associer avec nous cet après-midi. هذه الجلسة حقيقة مهمة بعد جلسات منذ يومين استمرينا فيها في مجلس الشيوخ، لجنة الصداقة في مجلس النواب، في خارجية. يعني نحاول نتكلم طبعا حول العلاقات العراقية الفرنسية اللي هي اليوم في أوج تقدمها وفي أوج في أقصى درجاتها. وعلاقات هذه الفترة كانت على مستوى رؤساء الدول وعلى مستوى وزراء الخارجية وعلى مستوى وزراء الدفاع في كافة المجالات المختلفة. Donc cette réunion elle est aussi importante. D'accord. Cette réunion est aussi importante que les réunions que j'ai déjà faites depuis 2 jours au ministère des Affaires étrangères, à l'Assemblée nationale et au Sénat, organisées par l'association d'amitié franco-irakienne
pour dynamiser la relation bilatérale entre la France et l'Irak, et surtout en ce moment où les deux pays ils ont besoin l'un de l'autre. وإذا نريد نتكلم في مجمل العلاقات العراقية الفرنسية بالتأكيد يجب علينا تصنيفها وحسب أسبقياتها كعلاقات سياسية، كعلاقات اقتصادية، كعلاقات عسكرية وأمنية، وكذلك علاقات ثقافية. Donc ici on veut parler de cette relation entre les deux pays. Il y a la relation diplomatique, politique, la relation économique, la relation sécuritaire et la relation militaire bien sûr. على مستوى العلاقات السياسية هنالك علاقات سياسية عميقة في تأثيراتها وفي تبادل المصالح بين البلدين، وهي تمتد إلى عقود من الزمن بين العراق كبلد مهم في المنطقة في الشرق الأوسط وبين فرنسا الدولة الأساس في الاتحاد الأوروبي والدولة المهمة في مجلس الأمن الدولي. Et donc pour la relation politique, concernant la relation politique entre les deux pays, elle est très profonde et elle est historique entre la France et l'Irak. L'Irak c'est un grand pays dans le monde arabe et dans le monde musulman, mais aussi la France c'est un pays important au niveau international, au niveau de l'Europe et à l'ONU. تركزت العلاقات هذه الفترة رغم المواقف اللي يمر بها العالم أجمع في كورونا وحظر التجوال، ولكن مع كل هذا كانت زيارات متبادلة وضعت فيها النقاط على الحروف في مستوى العلاقات بين البلدين. كانت لنا زيارة في الدورة السابقة، أنا كنت شخصيا مع الرئيس فؤاد معصوم في زيارة في قمة المناخ، وكان لنا لقاء خاص من عدة لقاءات قليلة من 159 دولة، رئيس دولة كان حاضر، ولكن كان لنا لقاء خاص في الإليزيه مع الرئيس هولاند، وكان هنالك تبادل وجهات نظر والتفاصيل، وكانت داعش لا تزال لم تغادر الأرض العراقية أو لم تطرد من الأرض العراقية. Malgré cette période très très difficile depuis quelques années, surtout avec le coronavirus, la relation diplomatique et politique n'a pas cessé entre la France et l'Irak. Moi-même, j'ai visité plusieurs fois la France, en particulier avec l'ancien président, le président Fouad Massoum, et où il y avait 159 présidents présents c'était pour la réunion sur le climat, je pense, et que le président, donc, malgré toute cette présence au nombre de présidents, on a eu la possibilité de rencontrer le président de la République française, ce qui montre que la relation entre la France et l'Irak, elle est très importante. أيضا أنا حقيقة سمعت ما طرحه الرئيس إيمانويل ماكرون في زيارته الأخيرة إلى بغداد، في زيارته للرئاسة الدكتور برهم صالح رئيس الجمهورية، وطرح موضوع الشراكة الاستراتيجية بين البلدين وكثير من المواضيع اللي هي زيارة كان تقريبا قبل أشهر من الآن، تقريبا 8 أو 9 أشهر، وكانت طرحت فيها مواضيع مهمة، وزيارة كان محضر لها ومستحضر لها من قبل الطرفين. Aussi, j'ai été très attentionné par rapport au discours du président Macron lors de sa visite à Bagdad il y a quelques mois, et sa proposition d'avoir une relation stratégique entre l'Irak et la France. زيارة الرئيس الكاظمي أيضا كانت إلى باريس، وهي زيارة مهمة، وأيضا وضعت فيها أساسيات وتعضيد موضوع الشراكة الاستراتيجية بين البلدين في الاتجاهات المختلفة. Aussi la visite très intéressante et importante du Premier ministre irakien, M. Kadhimi, où aussi il a reparlé de la proposition du président Macron concernant cette relation entre la France et l'Irak dans un sens stratégique. كانت هناك زيارات متبادلة ومهمة، وزيرة الجيوش الفرنسية، وزير الدفاع العراقي إلى باريس، رئيسة لجنة الدفاع في البرلمان، يعني وفود أيضا متبادلة من الطرفين خلال هذه الفترة، وهذه الفترة حقيقة قياسية في هذه الزيارات المتبادلة. Aussi, je tiens à mentionner que depuis quelques mois, il y a eu beaucoup de visites entre la France et l'Irak. Bien sûr, il y a des ministres de la Défense de la France, ministres de la Défense irakienne, mais aussi des députés
et d'autres diplomates qui sont venus en France et des diplomates français qui sont allés à Bagdad. Et donc on est vraiment dans une période très propice pour avoir quelque chose d'intéressant pour les deux pays. أيضا العراق حقيقة يرفع القبعة والاحترام إلى فرنسا في دورها في دعم العراق في إقامة انتخابات ديمقراطية في 10 أكتوبر، في تأييده في موضوع الرقابة الدولية ومنها فرنسا ستشارك في تلك الرقابة. Aussi, l'Irak reconnaît très bien le rôle de la France à soutenir la démocratie en Irak, à soutenir les élections présidentielles, les élections législatives en Irak, et ça montre l'intérêt de la France qu'elle porte pour notre pays l'Irak. لأن الانتخابات العراقية القادمة هي انتخابات معول عليها في تصحيح مسار في كثير من الإخفاقات وفي كثير من المطلوب الإصلاحات والتصحيحات، وهناك مطالبات شعبية جاءت على أثر هذه الانتخابات المبكرة، فدعم هذه الانتخابات من قبل دولة مثل فرنسا من الناحية السياسية مهمة، وأيضا وجود الرقابة التي تشارك في فرنسا والاتحاد الأوروبي مهم جدا لمخرجات انتخابات معول عليها أن تكون صحيحة وسليمة من التزوير. Mais aussi avec la situation de la crise en Irak, une situation très délicate, la France aussi, elle soutient aujourd'hui la tenue des élections anticipées le 10 octobre prochain. Donc on est très heureux que la France soit présente et que l'Europe soit présente pour d'une part surveiller la tenue de ces élections, mais aussi soutenir la société civile irakienne. موقف فرنسا بشكل عام كصوت واضح لمناصرة الشعب العراقي والنظام السياسي وتقوية أو تنمية الديمقراطية واضح في كل المواقف على طول هذه الفترة. La position de la France, elle est nette et précise dans le soutien de la démocratie en Irak. عندما نأتي إلى الملف العسكري والأمني وهو ملف مهم جدا، فيستحضر الشعب العراقي موقف فرنسا الواضح والقوي وبدون تراجع حول مكافحة الإرهاب في صفحة داعش. Bien sûr, concernant la situation militaire et surtout sécuritaire, le rôle de la France dans le combat contre le terrorisme et surtout contre Daesh est très clair et très voyant. Donc la France est très présente dans cette lutte antiterroriste. لأن فرنسا دولة فرنسا والشعب الفرنسي يعي جيدا أنه داعش هو عدو عالمي وليس عدو للعراق فقط. Et l'État français et le peuple français sait très bien que Daesh est un ennemi de l'humanité tout entière et pas simplement l'ennemi de l'Irak. عدو أيديولوجيته واضحة هو إقامة دولة على أساس التكفير والإرهاب واستباحة الدماء وعدم إعطاء حرية للفكر وحرية للعقيدة بالنسبة للإنسان عدا العقيدة أو الفكر الذي يؤمن به داعش فقط. Donc la philosophie de Daesh, c'est une philosophie criminelle, terroriste. Tout le monde a vu les massacres de Daesh en Irak et ailleurs. Donc notre position, elle est pareille que la position de la France, c'est la lutte contre ces groupes terroristes là où ils sont. وقد وصل خطر داعش حتى الأراضي الفرنسية من خلال ما يسمى بالذئاب المنفردة، وقامت في عملياتها الإرهابية وأخافت وأرعبت وأقلقت الشعب الفرنسي من بقية العالم. Et on a vu très bien que Daesh aussi, elle menace la sécurité française, la sécurité en Europe. On a vu les loups individuels ou les individus qui viennent faire des attentats en France. Donc la France aussi, elle est sous cette menace. ولهذا مطالبين جميعا كعراق وفرنسا ودول العالم باستئصال هذا الفكر التكفيري والطائفي، ليس فقط الصفحة العسكرية. نعم الصفحة العسكرية انتهت، قد تكون في العراق نسبيا أو قد انتهت بالمطلق إلا بقايا هنا وهناك في بعض الجيوب، ولكن المطلوب هي الصفحة الأيديولوجية الآن في استئصال واجتثاث هذا الفكر التكفيري الذي ينال ويطال كل البشرية. Nous devons ensemble lutter contre ce mal et ces groupes terroristes, pas simplement sur le niveau sécuritaire et militaire, mais surtout au niveau idéologique et culturel. ما يدل على أنه فكر تطرف وفكر تكفير عندما يأتي شاب
فرنسي أو شاب بريطاني أو شاب سويدي ويأتي أن يقاتل في صحراء سوريا والعراق، نعرف مدى التأثير لهذا الفكر في التأثير في الشباب في كل العالم. Malheureusement, lorsqu'on voit un Suédois, un Français, un Allemand ou un Belge, un Européen qui vient de l'Europe pour commettre des attentats terroristes sur le sol irakien et le sol syrien, par exemple, on voit très bien l'influence importante de cette idéologie criminelle terroriste sur la jeunesse dans le monde et la jeunesse européenne. والعدد الذي خرج من فرنسا بداعش وجيش داعش عدد ليس بالقليل في قاتل في سوريا والعراق. Et bien sûr, le nombre de ces jeunes qui viennent de l'Europe et qui viennent de la France, il est vraiment énorme, qui sont venus se tuer ou perpétuer des crimes sur le sol irakien et le sol syrien. أما موقف القوات الفرنسية والحكومة الفرنسية في مقاتلة داعش فأكيد هذا شيء واضح غير قابل يعني للنقاش، حيث شاركت القوات الخاصة الفرنسية والقوة الجوية الفرنسية والمدفعية الفرنسية طيلة فترة وجود داعش على الأرض العراقية، وشاركت في تحرير العراق من هذا الفكر التكفير. Bien sûr, la position de la France est claire et nette contre ces groupes terroristes, et on a vu que la France a participé par ses forces spéciales, par sa force militaire sur le sol irakien à se battre contre ces groupes terroristes. شاركت قوات التحالف الدولي في تقديم المستشارين المدربين، طائرات القوة الجوية والمدفعية الفرنسية اللي هي كانت دقيقة الضربات ومدفعية كفوف. Donc la France a participé dans le cadre de l'Alliance internationale contre Daesh sur le sol irakien, et les militaires français, en tant qu'experts, ils ont bien aidé l'armée irakienne, mais ils étaient vraiment sur le sol irakien et ils ont combattu par l'artillerie lourde et ils ont bombardé des positions de Daesh, et la participation de la France, elle était vraiment intéressante et importante dans la lutte contre Daesh sur le sol irakien. هنالك تفاهمات بين وزارة الدفاع العراقية والحكومة الفرنسية في طلب أو في تجهيز أسلحة استراتيجية يعني فيها من الكفاءة والخصوصية هي موجودة في فرنسا. Bien sûr, il y a des accords entre la France et l'Irak, et on est en train même de négocier des accords pour avoir des armes françaises stratégiques sur le sol irakien, dans l'arsenal de l'armée irakienne, bien sûr. لا تزال القوات الفرنسية ضمن الناتو في التدريب، وقد دربت بالذات الفرقة السادسة العراقية وأجزاء من القوات الأخرى كان لها دور في التدريب والاستشارة. Bien sûr, la France, dans le cadre de l'OTAN, elle entraîne des militaires et des cadres et des officiers supérieurs de l'armée française, de l'armée irakienne jusqu'à ce jour. في الملف الاقتصادي والمهم، طبعا الشركات الفرنسية متواجدة في العراق ومنذ فترة. Donc dans le dossier économique, il est aussi important aussi pour l'Irak et pour la France, sachant que la France, elle était vraiment présente pendant toute l'histoire de l'Irak, et ce dossier est très important pour nous, et la négociation avec la France, elle est très importante pour nous. هناك ثقافة عراقية للمواطن العراقي يثق في الشركات الفرنسية وفي الإنتاج الفرنسي. Il y a une culture dans la population irakienne qui fait confiance aux sociétés françaises et aux produits français. شركة توتال تحت الموقع متقدم في الاقتصاد العراقي. Total, elle a une présence importante dans l'économie irakienne, dans le pétrole et dans tout ce qui est énergie. شركات أخرى تقوم بالريكونستراكشن في إعادة الإعمار، منها شركة في الموصل لمطار الموصل، وكذلك يعني تعاقدت على مطار الموصل، وأيضا هنالك شركات في الريهابيليتيشن يعني في إعادة الإعمار في الموصل. Il y a aussi d'autres grandes sociétés françaises, surtout dans la reconstruction à Mossoul et dans d'autres grandes villes irakiennes. موضوع أيضا مترو بغداد الآن الشركات الفرنسية تقدم عليه، وإذا كان ممكن يعني بعد فترة قليلة إنه يعقد هذا العقد أو استكملت إجراءات حسب. Et bien sûr, dans les transports, on est en train de préparer donc, le projet de métro de Bagdad,
On est en train de négocier avec la France, avec les sociétés françaises, avec l'État français, pour commencer ce projet de métro de Bagdad. بعد الزيادات بسبب قرار كوفيد طبعا، وبعد زيادات اسعار النفط في هذه الستة اشهر الاخيره، وقد يكون تغطيه العجز المالي الموجود في الموازنه العراقيه، بالتاكيد العراق سيفتح باب الاستثمار والتعاقدات لهذه الشركات، والشركات الفرنسيه هي شركات ذات مصداقيه وذات كفاءه تستحق ان تنافس. Bien sûr, après l'amélioration des prix du pétrole ces derniers mois, l'Irak va avoir les moyens de négocier des bons contrats et d'améliorer la situation économique en Irak. Et bien sûr, les sociétés françaises seront les bienvenues dans cette perspective. طبعا على مستوى العلاقات الثقافية، العراق قديما وليس الآن لديه من البعثات ومن الثقافة الفرنسية ومن التراكمات العلمية من الجامعات الفرنسية موجودة على الجامعات العراقية. العراقيين يهتمون بالثقافة الفرنسية لعراقتها ولقدمها ولأهميتها. Bien sûr, concernant la relation culturelle, il y a une présence importante et historique de la culture française en Irak, dans les universités irakiennes. Et il y a des échanges culturels, des représentations culturelles françaises en Irak et irakiennes en France. كوفيد-19 عطل كثير من المشاريع من ضمنها الثقافية، ولكن هنالك بعثات لطلبة عراقيين، وأكيد السادة رئيس الجالية يعرف هذه التفاصيل، ولكن عندنا علم أنه كثير من البعثات تمت خلال الفترة اللي سبقت كوفيد في الجامعات الفرنسية، وهذا مهم. Malheureusement, le Covid-19 a arrêté et peut-être même a ralenti certaines activités et échanges culturels entre la France et l'Irak. وهنالك مشروع لإقامة جامعة فرنسية ومراكز بحثية فرنسية. Il y a un grand projet de créer une université française à Bagdad et aussi des centres de représentation culturelle un peu partout en Irak. قد تكون اليوم المحيط الإقليمي من ضمن العراق هنالك المنطقة غير مستقرة بدون حسم قضايا أساسية، الملف النووي الإيراني من جهة، وتنقية الأجواء التي تحيط بالعراق بين هذه الدول من جهة أخرى، بالتأكيد لها تأثير إذا نتكلم من الناحية الواقعية بالسياسة. Bien sûr, peut-être aujourd'hui la situation régionale Moyen-Orient n'encourage pas d'activer tout ce que je viens de dire, surtout la négociation qui se ralentit concernant l'accord nucléaire entre l'Iran et les pays européens, la Chine, la Russie et les États-Unis surtout. Mais on est toujours dans l'espérance que ces choses-là trouveront une sortie prochaine. يعني مجمل الشعب العراقي لا يؤيد سياسة المحاولة أن تكون دولة مستقلة ذات سيادة، لا تكون تأثيرات إلا بقدر المصالح المتبادلة وليس بتأثيرات السيادة أو صايعة للعراق. Bien sûr, la plupart du peuple irakien n'appartient pas dans la politique d'un camp ou d'un autre. Il essaie de trouver des relations de partenariat avec ses voisins et avec les pays amis, mais le peuple irakien est un peuple qui cherche à son indépendance politique, économique et culturelle. الوجود العسكري الأمريكي وحتى قوات التحالف هي مرتبطة بزيارة رئيس وزراء قادم للولايات المتحدة الأمريكية لحسم هذا الملف، لأن هنالك لجنة فنية تفاوض هذا الأمر بالفعل. Bien sûr, la présence militaire américaine et étrangère sur le sol américain, irakien gêne un peu, mais on attend le prochain voyage et la visite du Premier ministre irakien à Washington pour régler définitivement et se mettre d'accord sur le retrait de ces troupes. Et le retrait de ces troupes, l'accord y est, mais au niveau technique, on n'a pas encore l'accord nécessaire pour savoir comment ce retrait va se faire et quand. لأن هنالك رفض سياسي وشعبي أيضا لتواجد قوات أكثر من المطلوب أو أكثر مما تفرغ القوات العراقية لحاجتها اللوجستية. Car il y a vraiment une opposition populaire et politique des Irakiens contre cette présence
importante militaire américaine et que malheureusement elle ne sert pas l'intérêt ni des Américains ni des Irakiens. في نهاية لقائي أقول يعني هنالك انطباع لهذا الشعب العراقي وحتى المنظومة السياسية بالنسبة إلى فرنسا تعتبر علاقة محترمة وتنظر بعين الاحترام إلى المؤسسة السياسية الفرنسية وكذلك للشعب الفرنسي. Et je conclus mon intervention pour vous dire que vraiment le peuple irakien voit avec un regard heureux et joyeux, si on peut dire, et il cherche à avoir une bonne relation avec l'État français, mais surtout avec le peuple français, que historiquement entre l'Irak et la France, il y a eu toujours une bonne relation politique et culturelle. أنا تكلمت باختصار وأكيد السيدات والسادة ملاحظات قابلة للنقاش. أشكرك أستاذ عزيز لمتابعتك. J'ai essayé de résumer et de prendre votre temps pour vous parler de quelques idées sur la diplomatie, les relations de partenariat entre la France et l'Irak. Maintenant, si vous avez quelques questions, quelques ajouts à ce que je viens de dire, je suis à votre service.